Hæstvirtur menntamálaráðherra sjálfur hefur á stundum haft á þessu nokkur skilning, en hann sagði á fundi með skólamönnum Norður og Akureyri í síðastliðið vor efnislega eftirfarandi: leiðin inn í ráðuneytið er alltof löng fyrir þá sem utan Reykjavíkur búa. Þar eru margar dyr sem ískra á hjörum og hanga jafnvel á annarri löminni. Þetta kerfi er of þungt í vöfum og því þarf að breyta. Sérkennsla í hinum dreifðu byggðum hefur ekki átt miklum skilningi að mæta syðra. Þar hefur ofurkapp verið lagt á uppbyggingu stórra stofnana sem ætlað er að safna saman nemendum af öllu landinu án tillits til aðstæðna foreldra. Þessi stefna hefur á margan hátt staðið þjónustu í dreifbýlinu fyrir þrifum. Svo mörg voru þau orð hæstvirts menntamálaráðherra á fundi Norður og Akureyri síðastliðið vor, og tilvitnunin er tekin úr bréfi Guðmundar Inga Lárussonar fræðslustjóra Norðurlandi vestra til ráðherra Leifssonar, afsakið, til ráðherra þar sem hann mótmælir áminningarbréfi ráðherra til Sturlu Kristjónssonar síðastliðið sumar. Viðbrögð hæstvirts menntamálaráðherra nú eru lítt skiljanleg í ljósi þessara orða. Það sem hann gerist nú vígamaður í þágu kerfisins, varðhundur miðstýringarinnar gegn samtökum manna út byggðir landsins. Ef einhver heldur að þetta hyski sé að reyna slá skildi og skjóta skildi fyrir Sturlu Kristjánsson, þá er það grundvallar miskilningur. Þeir verða búin að gleyma honum óðar en líður og hann verður skilin einn eftir. Heldur þú að Benedikt Sigurðarson, þriðji maður á lista Alþýðubandalags og Norðurlandi eystra, sé að bera umhyggju fyrir Sturlu Kristjánssyni þegar hann haga sér með þeim hætti sem nú höfum við sannanir fyrir? Ó nei, það er fyrir mér allt annað sem fyrir þeim vakir. Og andart.
Má ég býða þér? Komum við. Takk fyrir. Takk fyrir. Hægt og hljótt. Takk fyrir. Kristna trú okkar, gerum það strax, áður en það verður of seint. Við höfum kirkjur út allt landið. Utan hverja þeirra stendur trúfastir hópur, kvenna, karla og barna, sem berjast gegnum vetrastorma til að vera henni trú, gefinni bæði af tíma sínum og peningum. Við gerum það vegna gleðinnar, vegna samfæringar sinnar, vegna blessunarinnar. Thank you.
til hægri, stopp! Knappi beygir til vinstri, áfram, gang, eitt! Hinn 14. september 1987 var gefið út svofellt bréf. Handhafar valds forseta Íslands samkvæmt 8. grein stjórnarskrárinnar, forsætisráðherra, forseti sameinaðs alþingis og forseti hæstaréttar gjöra kunnugt. Við höfum ákveðið samkvæmt tillögu forsætisráðherra að alþingi skuli koma saman til fundar laugardaginn 10. október 1987. Leið og við birtum þetta er öllum sem setu eiga á alþingi boðið að koma nefndan dag til Reykjavíkur og verður þá alþingi sett að lokinni guðsþjónustu í Dómkirkjunni sem hefst klukkan 13. Gjört í Reykjavík 14. september 1987 Þorsteinn Pálsson, Þorvaldur Garðar Kristjánsson, Magnús Thoroddsen. Þorsteinn Pálsson signir. Bréf handhafa valds forseta Íslands að alþingi skuli koma saman til fundar laugardaginn 10. október 1987. Samkvæmt bréfi því sem ég nú hef lesið lýsi ég yfir því að alþingi Íslendinga sett. Það þing sem hefur störf hér nú 110. löggjafarþing Íslendinga frá því alþingi var endurreist og er tímamótaþing þar sem þinghald hefst nú að afstöðnum kosningum á þessu ári. Til starfa tekur nú fjöldi nýrra þingmanna við hlið þeirra mörgu sem langa reynslu hafa að baki meðferð mála til hagsbóta fyrir land okkar og þjóð í þessari virðulegustu stofnun hins íslenska lýðveldis. Stjórnmálamenn vilja allir vinna landi og lýðið besta. Þeir hafa gefið sig til starfa sinna af hugsjón og enda þótt hugsjónirna sé ekki allar eins heldur með ýmsum blæbrigðum má finna þeim sameiginlegan farsælan farveg með því umburðalindi sem treystir vináttu milli manna og stígur yfir erjur í hita dagana með virðingu fyrir skoðunum allra manna. Því það eru mikil sérréttindi að búa við það lýðræði og það frelsi að mega hugsa svo sem hverjum sýnist og láta skoðanir sínar í ljós í heyranda hljóði. Ég leyfi mér að minna enn á þessum stað á fleyga alþingishugsjóns Jón Sigurðssonar frelsishetju Íslendinga sem felur í sér heilan sannleik þótt liði sér á aðra öld síðan hann sendi hana löndum sínum til íhugunar. Alþingi frækorn allra framfara og blónguna landsvors, eins konar þjóðskóli landsmanna til að venja þá á að hugsa og taka með greind og þekkingu og tala með greind og þekkingu málefni þau sem alla varðar. Alþingi engan veginn sett höfðingjum í vil, heldur fyrst og fremst alþýðu. Ég óska virðulegum þingmönnum öllum giftu og farsældar í starfi þjóð okkar til heilla. Bið ég yður að rísa úr sætum og minnast ættjarðarinnar. Heill forsetavorum og fósturjörð Ísland lifi. Húrra! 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 Samkvæmt fyrstu grein þingskapa ber nú aldursforseta að stjórna fundi þar til kosning forseta sameinaðs alþingis hefur farið fram og bið ég aldursforseta Stefán Valgeirsson 6. þingmann Norðurlandskjördæmis eystra að ganga til forsetastóls.
Ég býð háttvirta alþingismenn og starfsfólk alþingis velkomi til starfa með þeirri ósk að það þinghald sem nú að hefjast verði landi og þjóð til heilla og störf þess í vetur verði til þess að auka réttlæti og minnka aðstöðumur í okkar þjóðfélagi. Nú verður fundi frestað til mánudags klukkan 2 middegis. Fundir mér frestað. Nei,